Біз Шықан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің медицина факультетінің екінші курс студенттеріміз. Құрметті ұстаздар, аға оқытушылар, сіздерді кәсіби мерекелеріңіз ұстаздар күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Құрметті Шықан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің ұстаздары, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деп, Абай атамыз айтқандай, сіздер жас ұрпақтың санасына үлгі өнеге тәлім тәрбие сыйлайсыздар. Сіздер жас ұрпақтың болашағын айқындайсыздар. Сіздер еткен бүгінгі дән ертеңгі жемісті күннің кепілі. Сіздер тек азаматтарды ғана емес, бүкіл қоғамды қалыптастырасыз. Құрметті мұғалімдер, сіздерді дүниежүзілік мұғалімдер мерекесімен құттықтаймын. Сіздердің адалдығыңыз бен шыдамдылығыңыз үшін, өз білімдеріңізді басқалармен бөлісе алғаныңыз үшін көп рахмет. Құрметті ұстаздар, сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге тілерім шығармашылық табыстар мен ең бастысы денсаулық. Ешқашан да ауырмағандарыңызды тілеймін және де сіздерге көп рахмет айтамын. Мерекелеріңіз құтты. Оқушыларыңыздың жылы сөздері мен жылы сезімдері сіздің жүректеріңізді жылыта берсін. Зор денсаулық, бақыт, өркендеу және жаңа табыстар тілеймін. Құрметті ұстаздар, сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Ұстаздар, шәкірттеріңіздің құрметі мен махаббатына бөлеңіздер. Шығармашылық ізденістер, ғылыми жұмыстарыңыз арта берсін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Мерейлеріңіз үстем болсын.